Я, им паб я. Яб це, Тихан, вун килиг, вун папан кьулухъ, парудин кьулухъ галай тир зеве. Куьне вуч я, къафач ама? Исятда Тиханаз кьакьанвиликай кичӀезва. Вун фидайла кӀаниз килигмир. Завай килигдани физвайди туш. А, за чи хьанвачтӀа, вуна вилер агал. Гьамани дуьз я. Гьа, викӀегь куьлерди алада. Вучтаказ алукьиз тахьуй гьа, Тихан. Гзаф къатадмир вун вахтунда исятда. Гьа, Тихан. Куьн за са килигзавайди я, адаз куьмек гудай кас авай тушни? Тихан! Алёшенька! Любава! Заз куь куьмек герекзавачир. Аллагь шукур хьуй, са касни